Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabalimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Makaumakan agapito. Ay nawaw, bigbigatan na napudot ti ulom sika. Kita amat ngamin ti maaramid dito'y balay di kay makarik namot. Naa, amom abisi ak iji garden. Wan, amok abisi ka, ngam tulungan na kumamot ang kadagiti maaramid dito'y balay. Taamom mat ang makitang tangdana. Saan nga inaldaw kat addaak dito'y balay. Di ka nagreklamo, tanalaklaka ti trabaho dito'y balay. Naimbagkan ka, tadi ka mainitan. Siya ngay, kakasak iji garden. Na, ti ko nam kadikat sa anak ang mabambanog, Kahit, apay si kalang ay ti mabambanog, ure siya may. Malahoston, agsarden kan agapito. Manipod ita, ag kanya-kanya talatan. Ikaw na, dahil talaga ayam. Laba am tomat dagiti kawas mo, agluto kamit iti kanam, kan inawam tinanganam. Gwen, umay ka man pay. Apay aya, nanang. Sa dinot ti ayan tinalaing nga amam. Adamat iti sala, agbuybuya iti TV. Apay aya, nanang. Ibagam ken kuana, adi na urnungan dagiti nagsukatan na iti banyo. Nagsakit ti matak a makakikita. Ay nawaw, idiritso yung amin kan kwa na ananang. Adalang mat iti sala. Ay saan? Ibagam to ken kuana. Naa, Ibagam nga irwar na dagiti kawas na anaurnong iti banyo tayo. Ha? Diyak kayat a makita dagijay a nagsukatan na. Inton makariingak nubigat. saan kay amawatan, nanang? Apay gamin aya no idiritso yung latan ka ni tatang. Aday jay sala kunak lang arudan. Ikaten na dagijay abado no di na kayat nga ibasura. Irwar mo kano dagiti naurnong abadom iti banyo, tatang. Ninanang mo manan tinang ibaga? No diyo kano irwar ibasuranan. Ay nawaw, isumot na ka na yung ti masursuro. Agtungpal kayo latan, tatang. Amuyo matan ni nanang. Ay na po, agruam nukasta ka na yon. Ibagam ken ko na adi na bakibibiyangan dagiti kawas ko iti banyaw. Kunamla na sino abos dito'y balay. Idiritso yung amin kan kwa na, tatang. Sikan ti mangidanon. Ay nawaw, talaga pagbalbalin ng dakmat na messenger iti da ito'y abalay, tatang. Imbis nga idiritso yung iti tunggal maysa, masapul pa lang agdalan kanya. Kasla kayo teenager. Kat, imbagam ka din itinalaing nga amam, Gwen, anak ko. Nalpasan, nanang. Anya nga iti ko nana. Diyo kano pakibiyangan dagiti gamit na iti banyo. Ay nawaw. Apay, isulaang ayati mangus-usar iti banyo. Mala, agsubli ka iti salas. Ibagam ken kuana asaan na ako ko ti banyo. Tapno pagbalinan na abudega dagiti nagsukatan na. Makapabanog kayo mat, nanang. Adapay homework ko nga ramidag. Agawaam kitdi. Mapan mo ibagaken kwa na, tatalaga nga agburburak ti dara. Mga nay, nanak. Adapay matinluto ni nanang amasida. Apay ang nagluto kayo man ng tatang. Diyak kaya tinluto na. Ay nawaw. Apay ka di, tatang. Ang mga nuag sakit ti tiyan ko. Kaya sigura daw. Isingir ng tumilang. Ninanang mo pa iti kunam? Aga, sumanday tatatang. Sagay sa kayo iti kaldero. Kasta talaga. Lumikli ka kauntap no awan ti rire, anak ko. Mala, no kaya't mo araman ng tilutaw, aggaukan. Una yun day tanga LQ tatang. Ah,
LQ nga. Lovers quarrel. Kasla kayo kit din teenager kanina nang takasta ti aramidan niyo. Ay, naimbag tay may kamariminda. Apay ka de, Marilus siya. Si kaman laangan ti pang tedak iti bayad tinateng ni Agapitaw. Ison ti pang tadam, Mare. Umay kula ang ited to'y ipawit ko kan ka. Ay, nawaw. Saan mo't anadagsanday to'y maray? Bayad tinateng na. Iso nga isumeten ti umay mangala ditoy. Ha? Naglalainganan nga idayjay nga agapito. Adda ka di man ng lovers quarrel yaw iti asawa mariminda. Kasano makaumaday tanga agapito. Ti panag ko na siguro kat nalakalaang ti trabaho. Di na amaw tirigat ka. Una yun ti kasta mariminda. Ala, awato mo to'y pawit ko, Mare. Umay kunto alaan inton malam, ha? Talaga di mo alaan to'y bayad tinateng nila kay Mau, maray. Kas na kunak itayan, Mare. Isumit ati umay mangala. Sa anak ababaunan. Sa dino ti ayan tinalaing nga amam, Gwen. Aday jay ruwan nanang madamang agsagsagad. Naimbag mo't tanapanunot na ti agdalos. Ay nawaw. Itakit din abakit kanlakay kayo sa kayo agkasta-kasta nanang. Di oray pa'y tong palbiag, ha? Jak pagan ano day tanga agapito. Ibagam ken kwa na amapan na alaan ti bayad tinateng na iti ayan da Mare Lucia. Kat no nagapo kayo iti ayan ni Auntie Lucia itay nanang. Apay nga min adiyo pa'y laing nala. Apay ko mga alaag ngay, saan nakmat asuswelduan? Saan mo ta nadagsanday joy nanang? Oho, isumat ti mapan mangalan ah. Anya ti panagkitkita na kanyak, babaunan na. Ay, una yun ti kasta nanang. No kaano pa'y abimakit kan lima kay kayo kan ni tata. Mapan mo kano alaan ti bayad tinateng mo iti ayan danana Lucia tatang. Wain, nangag ko, anak. Anya kami na ti pagsaksakitan tinakam yu kanina ng tatang. Salud-suda man, ninanang mo. Siyak nga min ti may ipit iti kasta nga aramiden yu. Pagbalbalin ng dakpayan na messenger yu. Saan mat analawa to'y balay? Mabalin mat nga idiritso yu iti tunggal maysa. No adda kayat yu nga ibaga. Kasano ko nag-pride ti inam? Agsarita kayo man kit di tinalapat. Makadisturbo kayon. Sana yun. Di oray kastoy, aging gatong palbiag. Man ano ko ma? Ay, pakilabam to man ti kalugong ko, no aglaba ka. Tatno adda usarek no mapanak iti ayan ni Mari Lucia inton malang. Ay nawaw. Nagadukat nga amo yun kanina na. Adto'y tibayad tinateng mo pare agapito. Agyaman na, Mari Lucia. Awan anyaman na pare. Ay awitom man kit deto yung pagatang ni Mariminda. Ay, kwa, tila ang bayad tinateng tigagarak, Mari. Awan bibiyang ko, no anyaman day tangay pagatang na. Isuwati umay mangala. Ay nawaw. Talaga kanya-kanya kayo gaya man. Ay, wan. Kanya-kanya kami talaga ita. Tapno awanan ti adu ariri. Saan mo't anadagsanday to'y pare? Mano akilo laang. Ay, seryoso akiti imbagak, Mari. Ni Minda ti umay mangala. Asino nga ti babanugan na. Ay una yan day ta alabers quarrel yo kani Mariminda pare agapitaw. Nabayag sa mo day tan pare. Ay, kasta talaga. Nasaysayatan ti kastaw. Taura siya. Naumaak mo tayo na makangkangag iti adu areklamo kun saok. Agrubwat akon, Gwen. Agan-anad kayo atatang. Aywan gayam. Pakisrek mo to man dagiti kawas alinabakin ton malam. Ang mga nuwag tudo. Ay, ada practice minton madamdama tatang. Ang amsa na balita damat ni nanang agbati dito'y balay. Isarek mo to latan sakbay arumwar ka.
Ay nawaw, mano alawasan akasta kayo kaninanang. Na-pride kayo nga minadwa. Saan? Ninanang mo lang tinapride. Di kay ag-play safe, tatang. Tawan tinagdumaan yo kaninanang. Ah, basta isirek mo to, unti nakasala pa yakawos ko. Abang ano matudwan. Ay, ang kapi-kapay, guwain na paok. Agyaman ak, lolo. Mapay, ang nagagaram. Ituyak pa ilang ngagnaan, lolo. Ay nawaw, ay sana mapali na po. Apay kumaasaan, lolo. Sigurado, asapulit na ka dagiti dadakkel mo. Ay na, lolo. Makaumamat ngamin ni Jabalay. Apay anak ko ng tikas ta. Ada LQ dananang kanitatang lolo. Ay, LQ as in lover's quarrel. Siyak paikit din ti mairamraman. Ay, anya ti sanda na ginawatan na ya. Jakman amo kadagi jay lolo. Basta dito yak pailangag naad. Kita man no agpinatang kanda pailaeng adwa no awanak nga ibaunda. Sa dino ti ayan ni Gwen, agapito. Jakmat makita dito'y balay. Ay nawaw. Awan ka di silid na. Agsalud-sudak ka din no adda. Ay nawaw. Di ka gungot ah. Sa anak nga ungat, ibagbagak lang. Awagan, tama nga no, narabyan iti practice da. Di namot nga rudsong batan. Amang ano nagtalawin ah. Basol mo da ito'y agapito. Nauma siguron iti sitwasyon. Iso api manaw asaan ang nagtakpakada. Asino nga min aya, tinangibaga nga agkanya-kanya ta. Apay, saan ka di asika? Ala huston, basol kumanan. Anyapay ngay nga rod. Kahit anyapay lang nga rod tur urayam ngay. Isagana mon ati flashlight ta sa pulen ta ni Gwen. Ipay-pay amagmag nata. Di ta mo makita ti anak ta. Ay. Kun nga rod, no sa dino nga ta tinapnapanan na. Ay, agwar ka. Ay, anya nga tanog sina ta. Agpalaod ak. Agpadaya ka, mait. Ay saan ah? Me, tapno na bibi, ta mabirukan ta. Nasken nga agkuyog tamang sapol iti anak ta, agapito. Kasanulaangan no agsina tamang sapol, ket may samot kadata ti mapukaw, diawanan. Ay, una niya. Ada puntom, iti na ibagam bakay. Nang runa ka ni, nagsipngit. Sapulen ta pa'y ni Gwen, ijay laod. No awan ijay, agpadaya ta maneng. Sige. Agsalud-sud ta, kadagiti kakaruba. Amangan, no ada kadakwala ti nakakita iti anak ta. Mari Lucia! Mare! Mabitlaan, Mariminda, umayan. Oh, Mariminda, pari agapitaw. Anya ti aramidan yo dito'y balay katrabien. Ay na, Mari Lucia. Madanagan kami launay. Saan pa'y ngamin anagawid ni Gwen? Katanyat orasan. Amangan ti dinulim mablabas iti paraangan nyo iti maray. Wan, limabas nga ron itay. Kat kinunana kanyak, mapan ka na iti ayan ni Lulo na. Nukas na. Nagawid gayam iti ayan ni Tatang. Wan, isuti ko nana. Ay, nawaw. Ijay lagayam tinapanan na. Di man lang nagpakadamay. Ay, apo, nabambanog ka man, nagsapsapol. Usto matkit di tanay. Kasla okay kayo matanadwa. Nagkuyog kayo pa yan amang sapsapol iti anak yaw. Kasla awanan LQ yaw. Dito'y laang gayam ti ayan ni Gwen, Tatang. Wine, anya nga mitararamidon yaw kagasawa. Ay na, Tatang. Adala saan mi anag kinaawatan iti asawa. Makita yun day ta. Anak yaw, ti maumuma iti aramidon yaw. Awan nga ron, Tatang.
kamalimi kinagapito. Imbes asulbaran mi ti parikot mi, saan? Taad dapay kiti akim marong. Kahit napagsaritaan niya, ti parikot yaw. Wen, tatang, nasayaat kamin iti asawak. Kas makita yumat, nagkuyog kami nga imay. Sigurado kayaw. Wen, tatang, uray saludsudin nyo pa'y akan agapito. Siguraduhin nyo kano saan makaraman kayo adwa. Ay nga, wen ka di tatang. Agawid tayon, Gwen, anak ko. Amangan mat no, dapay lang LQ kanina ng tatang. Diyak kaya ti may ramaraman. Ay, nawaw. Awanan. Nasayaat kami kaninanang mo. Kas makita mo, nagkuyog kami anang sapul ka. Amangan no, agawid ak manan ije balay kat pagbalinan dak tumanen ang messenger yu adwa. Saan anak ko? Awanan ti LQ may kaninanang nyo. Mala, agawid tayo. Pasensya kan minda bakit ha? Pasensya ka nung nagbalinak na pride. Uray siyak mat alakay, pasensyakan. Diyak lang amin na amiris ang narigat ti trabaho iti garden. Ura siya bakit? Narigat mo gayam ti trabaho dito balay. Saan ta mainitan ang makapabannog gayam? Agtinulong tan lakay, tapno awan tiriri. Ay uwa na, tulungan ka kadag iti trabaho dito balay. Uray siyak mat sumurutak mat ijay garden. Agmula ka ita, saan ka day? Uwan, talaga kayat mo ti umay? Una, sumurutak, tapno isupay mat ti maimulak. Agpulas ka nga rudan. Agrubwatan inton madamdama. Ay, nawaw! Panakaawat ti may sa kadagiti sekreto, tapno agtalinaat ti urnos iti pagtaangan. Ditay nga ron itulok, ang mapukaw dayta. Ngamin, dagiti anak ti kang runaan ang maapektaran. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Aping ita ka laang si ka Henry. Itay pa'y nga ayaban ka. At da ngamin inaramid ko homework me. Anya ti iparamid Joya? Nakapudpudot. Kaya't ko ti uminom iti soft drinks. Mapan ka man gumatang iti tirsena ni Mari Iseng. Anya soft drinks? Tay nakabuti anak ko. Tay sigud agat gatangan tayo. Mangtad kayo nga rodon ti gatang ko na. Agawaan man na. Amangan numaurasan kan tumanan kat soft drinks laeng matigatangam. Ay nawaw, wun ka dinalang. Danag yun aya. Anti Iseng! Gumata nga man, antay! Anya tigatangam, Henry Barak. Itayak pa'y ditoy. Apay di humang mangagtipok kaw. Ay, pasensyakan. Ada ngamin inaramid ko iti kusina. Anya tigatangam aya. Soft drink. Anya pay. Day talangan, te. Ti butey. Di yu liplipatan nga isuble Huwag ka diyan, te.
Naurnong samat ng tibuti ti soft drinks iti ayan niyo barok. Isublimento, ante. Ibagak ka ni nanang. Siguraduan niyo laang, Henry. Uray saan kay adaw-dawatan iti deposito para kadagita abutay. Isubliyo latta kumamat Ibagam kan nanang maw. Taiso ti umay. Tamay samat adi na ammo ti mga isublay. Naibus mat gaya man ti bagas tayo, gudoy lakay. Ay kay mapangkagumatang iti tersena ni Mari Ising bakit? Nakita nga da in-deliver da bagas iti tersena na. Ay nawaw, jak kabailan abagkatan no bilang laang. Kisayang pailang Mapan kung to bagkatan inton malam. Una yon. Ano sampay lang tanay, ado ti trabaho iti gardeng. Ay nawaw, anya pa'y ngarod nga iti maaramida. Aywan, isublin, bagiti buti ti soft drinks sa ginatgatang yaw. Tapno saan maurnong iti likodan ti balay. Wan, isublik to. Ang kangarudan. At tuyan ti bagas agat-gatang, Mari Susana. Ay nawaw, agyamanak, Mari Ising. Ipalagip ko man ang dagiti buti ti soft drinks, Maray. Naurnong samat ta ni Jabalayaw. Ay wan nga agpaiso. Bayam, isublik to Maray. Wan man Maray kat ni. Mabaybayadan dagi chay. Wan, iyag kunto. Di mo liplipatan Maray. Wan ka di Maray. Saanan amasapol nga ulit-ulitem nga ibaga. Ay nawaw. Sa dino tinangalam ka dagita abuti, tatang. Intay ti kaaruba. Naggapo ka na iti tersinam. Naimbag man ta nalagip dapay nga insuble. Ni Mari Susana mat nga ta. Kaano mat nga ta makalagip. Daan pa yun, dagito'y abutay. When natawanan ti daduma. Intun sumaraw daw, dumawat ka ngamin iti deposit para iti butay. Tapno sigurado nga isublida. Kaya uray barya lang, no isutyan da. Nawan nga ron tatang. Kasta ti plano kong aramidan. Logi mat ngamin no saan da nga isubli ti buti. Kastanto ti aramidam. Takasta ti aramidam, nagiti daddo mga da istorna. At tuyan ti soft drinks agat-gatangam, Henry Barok. Agyamanak, ante. Saan ko pailang nga ito ti suklem, Apay ngay. Deposit pailang ti bote. Itad kunto inton may subliyo ti bote. Ang mga nagungot ni nanang. Ibaga ng tukot a ginastos kon. Ibagam ken kwa na nga isublik to no may subliyo ti bote. Agungot aday jay. Naurnong nga ng ti bote iti ayan niyo Barok. Ibagbagak mat kaninanang mo o ano mabalin kat isubli na. Ngamkas lawam mo dengdenggan na. Anya nga iti bagak ante. Ibagam kan kwa na nga itad ko ti sukli na no may subli na ti bote. Di namat ngamin amaw ti agi sublay. Tisuklik nga Henry. Saan nga intad ni Auntie Ising, nanang? Ay nawaw. Apay ka no? Deposit ka no ti buti ti soft drinks tan naurnungan ti nalala tayo. Ay nawaw. Naglalainganan nga iday ta ako Mari Ising. Itad na mala ka no, no sublitay dagiti buti. Ay naglukon day di atao. At dayamot kasta. Di yun tumo nga min amo di agi subli. Imbaga na ti kasta. Isubli yung amin na. Naurnungan ti buti iti likodan ti balay. Ay saan? Di mo kutkut yan dagiti buti iti likod ti balay. At da pangusarak ka dagi jay. Urayin naklabiit dito Tamapanak iti ayan ni Mari Ising. Agsarita kami man iti nalapat. Apay ka no adi mo intad ti sukli ti kwartak, Mari Ising. Ti kunak ka ni Henry. Itad ko ti sukliyo no may subliyo dagiti bote ti soft drinks, Mare. Ay nawaw. Kat no saan may suble? Kukwa mo ti kwartak?
Naglalaingamon ngay, mare. Ay saan ko pag-interesan ti kwartam, mare? Ti kanyak laeng, may subli na giti bote. Amok ka na urnong ti bote iti ayan niyo, mare. Saan arasunday ta? Tapno saan mo nga itad ti suklik, mare? Di yumat ngamin amot agi subli, mare. Idi pa'y nga ulit-ulitat nga ibagbagaken ka. Ngam awan latamat ti mapaspasamak. Uray awan deposit dagi dya abote, isubli yung lata kumamat, mare. Ay, nawaw. Kantap no ibagaken ka, mare. Mabaybayadan dagi dya abote. Sa anak apumanaw, aging nga itad mo ti sukli ti kwartak, mare iseng. Anya laeng mat dya isublim ti bote, tapno malpas ti saritaan, mare Susana. Tagpatangkan ka pa'y laang. Wen tagpatangken ka mat ngamin, mare. Idi pa'y nga ulit-ulitak nga ibagbagaken ka, mare. Ay saan amabalin ti kasta ka panunutan, mare? Isublim ti sukli kuno? Isubliyo pa'y nga umuna dagiti bote, mare. Wan kunak lang arudan. Umay kunto isubli. Makauray ka mga min ah. Kaano nga rod, mare? Basta, isublit tao. Alangan mat nga urayam asyak ti mapanmangala iti ayan niyo, mare. Ay sos, detat hindi mor aramidan, mare. Isublim nga ruda na dagiti bote, tapno maalam matan ti suklim, mare. Kanya nga'y tinagsaritaan niya o kani kumarim a Susana, nabayag mait ititirsinam. Kulkulitan nak nga rod tatang, kaya't na nga alaan ti sukli na. Ay nawaw! Apay nga minadimuin taid. Itad ko laang no may sublidan dagiti bote, tatang. Ay wingag paisaw. Adaw ti buti ti soft drinks iti likudan ti balay na. Oh, makitam day tatang. Uray ininutan da ko mga isubli no iso. Saan agaputawan deposit na dagijay abote kat di damatan isubli. Iso na lang ano, plano daki di may ti mangilakaw. Pangilakwan da kumangay, tatang. Kaya iti diyang shop. Di ti mamono niya ti kapanunutan da kita kalugaran tayaw anak kao. Mangipanam ka dagita abote, bakit? Isublik kan mare iseng lakay. Masurunak. Di nakit kayat nga ito din ti suklik. Nasken pa'y kano ang maisubli dagiti buti kan kuana. Mabaybayadan mo ngamin, dagita abote, bakit? Wen ngam saan arasunday ta, tapno di na itad ti suklik. Naglalainganan nga iday diya baka. Alaki din, nagaduta sao. Agrubat ka, antayin ka isubli dagita abote. Ay, talaga ang masuruna kong. Gusto ka din. Napamukit din isubli, tapno malpasan ti sarita. At tuyin ti bote ti soft drinks mo, mare iseng. Itad mo matan ti suklik. Na, takasla si kapay ti makaungat, Mari Susana. Kasano, kat di ka makaururay. Na, aguray ka. Day talang ti sublim abote? Ay nawaw, adda ka di parikot. Ado mat tinakitak abote iti malikudan ti balayo, mare. Sa maysa, amok nga ado ti bote ti soft drinks adiyo pa'y naisuble, mare. Di ka pa'y agyaman, tadday sublek. Ay na, Mari Susana. Makisarsaritak iti nasaya at ken ka. Ngam si kakit din ti makaungat kanya. Ay sos, makapasurun ka ngamin mare. Ulit-ulitan mo. Nasakitan tilapayag ko ang makangkangag. No di mo kayat ti makangag, mare. Agtungpal ka ngaminan, Sakbay nga inalayo dagita soft drinks. Binagaan kayo nga isubliyo ti bote. Wan, kunayo mat. Ita, da kayo matan ti agpatangkan. Itad mukit din ti suklik mare. Insublikon ti boteng. Kunak na yung sublim dagiti buti ti soft drinks. At dapay manakita kay likudan. At dapay di kusina. Ay nabay amlakay. Adda pangusarak kadagita. Na, ay. At makaungit ni kumare no di mo isubli amin. Bayam ta makaungot. Pagyamanan nakit di ta insublik ti daduma. Ay, nawaw. Ay, saan anasaya tikas ta ka panunutam, bakit? Apay ngamin aya makibibiyang ka si kagudoy.
Jak kayat ti apa. Inton kuan. Dayta pa'y buti ti pagrugyan ti diyo pagkinaawatan iti kumarim. Saan mat nga mo ni Mari Ising ti makiapa? Iso a relax lang lakay. Dumagas da kanu damanang dito inton madamdama. No kastanas kan anayunan tayo ti mailutaw. Kuwi na. Gumatang ka iti masida. Ken soft drinks iti tersina ni Mari Ising tas asidag. Agdalos ka ah. Nakababayin ka damanang. Amangan no panunutan da adi ti agdaldalos dito balay tayo. Sapay caretaker tay laang. Ay nawaw. Di mo ka di makita akanayon nga agdalusak, ah? Kuwi di ka gumutan. Ibagbagak laang ka. Dua abuti a soft drinks man, Auntie Ising. Ay nawaw. Saan kay mat ama umuma iti soft drinks, Henry? At bisita mi, Ante. Asino tinang ibaon kan ka, Barok? Ni Nanang. Ada ka diin nala, magalon mo. Ni, apay ti galon? Iso ko mati pangikargaan ta iti soft drinks agatangang Barok. Narigat nga men, no day tamanin buti ti soft drinks ti saan may apagkinaawatan ken ni Kumarek. Mabit lang nga rin, Ante, tayo na mangala. Sige, urayan ka, Barok. Ibagam ka na ng mawasyak tinang ibagawan. Wan, Ante. Ayan nga iti ginatang mo a soft drinks, Henry, anak ko. Mangalak pa iti galon. Ne, anong tigalon? Isumot ka no ti pagikarga ko na ni Auntie Ising. Ay nawaw. Iti anyaga po. Saan ka no mabalay na yawid ko ti butay? Taamangan ka no ngamin no awan tumanan ti agisublay. Anya? Ala, ikanda iti galonin. Agur-uray ni Auntie Ising iti tersina na. Si kapay lang ti agbati dito'y balay, ah. Ha? Apay nanang? Siya akong timapan iti tersina ni Mari Ising. Kas lamang luko da di atawa. Di kay man agapan ah. Wan, agsarita kami laeng iti nalapat. Naisubli kong dagiti buti na nga maging gagayam ita kat adda sakit tinakam na kanya. Sigurado ang makaungat tumanin ni Kumarim Asusan, anak kao. Makaamumatan atatang. Basta siya, jak kaya ti makiap-apakin kwa na. Ay, isumot ti sumungat. Ah, ay huwan ngagpaiso. Nagpartak amag na. Kasla makakaungat. Dandani na mo dinalapos ang jimburnal. Ay, bayan nyo tatang. Sangwak day tatao. Malag sarita kayo ah. Kitaan niyaw. Mga no agpinungot kayo ah. Ay, saan matkit di tatang? Saan ko apatulan ti Kumarek? Nasaya at no kasta anak ka. Ta saan kay makabala nga anawa no bilang. Ayan ngay ti galon, Mari Susana. Unay kan Mari Ising, masapul pa'y ayati galon kat asidag laeng matibalay may. Wen, Mare. Iso ti pangikarga ak iti soft drinks agat gatangan yo. Ay nawaw. Ay, nasaysayatan ti kastoy, Mare. Jak kayat ti makiap-apakin ka gapulaang iti bote. Ang mga nusado taman ti mangisuble, Mare. Ay unay kamatan Mare. Ay nawaw. Ken, amok adi mo kayat ti agbayad iti deposito para iti bote. Tapno awan rere, mangalakalatan iti galon, Mare. Saan nga umanay arasunday tabote, tapno umay nakbugbog kawan di Twitter senak, Mare. Anya? Ay, nawaw! No adda binulod mo isublim. Iti kasta, pabuludan da kan tumanen. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite.
agyaman kami, itin kay panang tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadray aw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nagawid ka matadagos mayo lakay. Kunakman no kunam nga aganop ka. Huwag, Mike. Isaga naman kiditi ka si Rulak. Ilutom to inyawid ko, bakit? Narabi imat tan lakay. Inton bigat ton Ilutom kidita mabisbisina. Ay nawaw. Anya kamin tili na unday taas ako lakay. Kita nga minanay. Unay kanta sa lunsod na mamay. Ay nawaw. Sa dino ngay tinangalam ka dagito'y amais lakay. Iti na minsan nga aldaw. Papaya ti inyawid mo. Ita maismat. Mawanan ka no sa ilutom kidintara manantayo mamino na imas mo't lang. Ay. Di ka agar aramid si Kamayo. Sa dino tinangalam ka dagita amais ko na. Bayam, sakman lang ti aglutom. Adala agreklamo akaruba. Makitam. Ay nawa, inayadam at alakay. Among anak katurog dagiti ubing. Makapadismayamat na ti amais. Apay ka de. Tama ni tato putopol, Anya? Kitakman? Ay, bungal-bungal amin na. Ay, wag nagpaiso. Nagtakaw ka lang arunin lakay. Bungal pa'y laang mat. Ay nawaw. Ha? Sayang ti bandog ko anang bagbagkat ka na kita bungal amais. Inton maminsan, di ka nga binagar aramid iti dakas. Kita amday ta na pasamak. Nagbambanog ka, nakabasol ka pa'y. Ngam awan mo't na imas, anaramanam. Agrugwat ako, nanang. Mangan ka pa yan, narding anak ko. Madamdaman taon. Sa nabalay tagawid mo ila adagaws. Ina laapitan, dagiti bunga ti mais nga mulak. Magnawaw, amangan no mabisinan ka anak ko. Sa nabalin at nagkapiya mo, nanang. Makamu ka nga raw. Agawid kanto, numabisin ka. Mangiluto akto iti si Dam, anak ko. Ayan nga iti mais nga inalam, narding anak ko. Matantay ko na nga apitag. Kasano nga awan? Inunanda mo dagiti agtatakaw, nanang. Ay nawaw, tinakaw dati bunga ti mais amulam. Ay, huwag rod. No asino mo, ti awanan ba yung anang takaw? Diyak pa'y naramramanan. Inunaan da taon. Oho. Sa ludsudam tumangkidi ka dagiti karuba anak ko. Mamuak lang no sino tinagtakaw. Ay, talaga nga'y pabarangay ka. Ay na, una yan ti kasta klasin ti tao. Nasken nga agridam tayo. Agraira man ang dagiti agtatakaw anak ko. Nasken amamuak no sino tagtaktakaw. Saan lanam na minsan ngayon naramid da ti kasta. Nga po tadyak agtagtagaray. Ulitin daan. Pudno ka di tinadamag ko na nasuseng. Adda ka nun ang takaw iti bunga ti mais ni Manong Nardeng. Ayun nga rod, Vivian. Kanayon mo't na matakawan. Ay nawaw. Asino mo't nga itinangaramid iti kastanana. Dahita nga rod ti saan tayo nga amaw. Padasan nyo man kit dita ang saludsod kadagiti kaaruba tayo nana. Amangan no adda kadakwada ti nakakita no asino man dayta nga agtatakaw. Di ko na ni Nardeng. Amangan no idirabi ay at tinakaw da.
Sigurado nakaturog ti kaadwan. Day talaang anana. No inranada idi nakaturog ti kaadwan, talaga narigat amaduktalan no asinong. Muwan nga rod. Agam sa payla kumaa. Tamaamuan tayo no asino man dagit ang agtatakaw. Anya ti ko ng Vivian? Adamanan kalugaran tayo anatakawan? Wen, Mary Joyce, ay na, agraira manen dagiti agtatakaw, iso anasken nga agridam tayo anasayaat, narigatan ti matakawan. Asino nga min tinatakawan, Mari Vivian? Ni Manong Narding kano, ni Nana Susing amis mo tinangibaga kanya. Ay nawaw. Anya ka nung ay titinakaw da? No husto tinangag ko, ay kat inapit da ati bunga ti mais na idirabi eh. Anya? Ni, apayakas ta ti reaksyon mo, Mary Joyce. Ay, awan mat, Mari Vivian. Naklatak lang iti imbagam. Talaga asaan nga agbutang dagitang agtatakaw, Mari. Agraman mula ti sabali a tao. Paginteresan da. Day tangarod, Mare. Awan pa'y tinaramanan tinangimula. Ngam inapitan. Naimbag mat na nagawid kan, Mayo. Napakaday, bakit? Sa paday, ni gama mados por dos. Talaga amang ibabain ka, Mayo. Ay, nawaw. Awan te mo kadakas nga naramid ko. Ibatam ka di day ta, dos por dos ta, mga no may lawan ka ka matamanak. Nasakit. Ay, nang talaga amay pang-ur ko na ito. Padi. Ano nga minti pagpupudutan ti ulo maya. Kasangsangpit ko lang, mit. Di kan agin didiam mo pa'y laang loko. Nalipatam ka din ti mais nga inyawid mo iti na minsan arabi eh. Mais mat gayam ni Manong Narding ti pinuntiryam. Anya? Mais ni Manong Narding kunam. Wan! Isu nga agsagana ka, takas ta unay nga unget ni Manong Narding. Sigurado asapulen na no asino ti awanan bain anangapit iti mula na amais. Naimbaglaangan, tanasalaw ka dito'y dalan, Manong Narding. Ada ka di baga, Vivian? Amu ko no asino tinangapit iti bunga ti mais amula, Manong. Ha? Asino? Ni Mayo akalugaran tayong. Ay, nawaw. Sigurado ka iti dayta, Vivian. Wen, Manong, idilim mabasak iti ayanda itay. Nakitak nga daukis ti mais iti malikudan ti balayda. Pangalaan da kumangay ti mais, kat awan mat garden da. No, ginatang dangay. Oo, day tati imposible, Manong. No siyak ti sika, mapan ka iti ayanda. Sigurado amaamuam ti sungbat dagiti saludsud mo, Manong Narding. Mayak man, pari mayaw. Sika maggayam. Kanyat masapul mo, pare. Adala kayat ko sa lutsudan, pari mayaw. Anya day ta, pare Narding. Diyak pa'y naibaga ti sa lutsudak. Ngam kaslag nervyos kamatay. Ay, kuha. Ay, kastak no, maditirik nak. Medyo pigir-girak pa ya. Ay, anya nga main, ti salud-sudo maya, pare. Gastoy ngamin, pare. Natakawan nak iti mais. Ket ada nakaibaga kanyak, ti may papan iti ukis ti mais, anay basura iti likudan ti balayaw. Ano kasta? Pampanunutan mas siyak ti nagtakaw, pare. Saan ka diya siga? Ay, nawaw. Sana nagtatakaw, pare Narding. Di bagakan ka. Hintay ti gayam ni bakit ti mais akin dan may. Di mo patpat yun ti asawak, Manong Narding. Anyat kayat mo sawan, Joyce. Nagulbod ni Mayo ken ka, Manong. Kinapudno na, iso tinangyawid iti mais iti na minsan arabi. Anya? Day tatipod no, Manong. Salsalud-sudak no sa dino tinangalaan na. Ngam di namat ibaga. Ay, apo, naglukon day ta amayo. Masiguradok nga iso tinanghapit iti mais mo, Manong. Awan mat tidad dumama, bali na pangalaan na. Sa may sa rabi, idin sangpet na. Ay, nawaw.
Siya kumatimapan mangibagakin ka. Ngam, awan pa'y nga minuwayak amapan iti ayan niyo. Naimbaglangan atay may ka. Isumot lang nga mga stawo na iti nervyos ni Pari Mayo, iti agsarsarita kami. No siyak ti ka. Ipabarangay mo ti asawak manong. Tauray siyak nga mismo nga asawa na. Di nak ipangpangag. Amangan nun ni Kapitan, tidenggan na. Unay kamutan. Nakalusutak ko man ka ni Pari Narding. Rumwar kakit din. Tamapan mo kasarita di tao. Hindi naklakas yan. Idi pa'y abalbal laagan ka. Tikunak, sarda nga mon ti agtakaw ngam awan matlat at dengdenggam. Anyang tulangan nga iti panunutan dagiti karuba. Ang mga nupan panunutan da kan kanunungak ti kalukwam. Kasano kayo na may balod ah? Ay kat parikot mong day ta. Kasano kayo na iti ubing bakit? Di ka madanagan. Kabaelak ti agtrabaho para kadagiti ubing. Ay nawaw. Talaga kaya mapaibalod na ka. Ay kat no iso ti pagnak ma'am. Apay kit din asaan. Saan nga ro na siya tinagtakaw pare? Apayaya, nagulit ka. Ni Joyce nga asawa mismo tinangibaga kanya. Asi ka tinangyawit iti mais. Di mo kano inbagakan kwa na, no sa dino tinangalaam. Saan nga ro na siya pare? Apay tay pilit mo. Wag! Aday nyawit ko ang mais. Ngam sana nagkapoy titakaw na jay. Ay nawaw. Kaya't murot asawan. Ni Joyce ti agululbod. Anya timbaga na aya pare. Saan apod no, ako mari na tinangtad iti mais. Ken rabi ipay kano iti inyawid mo. Iso nga ora di mo aklunain. Ammo milatan no sa dino tinagapuan na. Kasano nga minamamuan na tipod no? Kati kumari na mismo tinangyawat kanyak. Awan ti amok di tamais mo tinakaw da pare. Ululbudan na kati asawa. Ay nawaw. Anya ti kunam itayan mayong. Ay ko, bakit, pare, di lang mabalin na pagsaritaan ta, dudwa talaan. Ay, saan na balay ta, bungal-bungal mo ti mais mo. Ay, saan pa yan na imas? Oh, di rin mo naman latipod no pare. Asi ka tinagtakaw iti bunga ti mais amula. Ay, pare Nardeng, ay sorry saan na maulit? Ay sana mabalinti kasta kanyak mayo. Saan lang anam na minsan ngay naramid mo ti kasta. Saan lang anam na minsan at tinakawandak. Anya nga ron ti plano pare. Ipabarangay na. Una, tasana na saya ti naramid mo. Napan mo ka inapitin, ti di mo mula. No amok bungal-bungal mo't lang ti mais mo. Diya kon pinag-interesan. Ay nawaw. Tasikapay lang ti daganas ng agreklamo. Katpud numay, bungal-bungal ti mula mamais. Awan to pa'y usto akin nang kaw. Sa itap, ipabarangay nakparay. Ure no bungal ti mais ko. Saan lata nga umno ti naramid mo? Tay jay aklasi ti mais kidi, ti pakay barbaranggayak. Ay nawaw. Si kakit dimot Manong Mayong. Si kagayam tinang takaw iti bunga ti mais ni Manong Narding. Siya kon, apay ay nga ulit-ulitin niyo. Kunamblan mayat ti bunga ti mais na. Saan mo't nga ruta na imas? Bungal pay. Anya ti ko na Manong. Bungal-bungal ti mais ni Pari Narding ko na. Si kakit dimot. Pudno mat. Kas jay ti bunga ti mais na. Sa ita, adapay laganas na mo't na mangipabarangay kanya. Ay nawaw, talaga nagpuskol ti panagrup-rupa man niya Manong Mayong. Bungal-bungal mo't nasasawom dita. No si kalati nakakita iti bunga ti mais. Madismaya ka, Bibian. Makapawang ganas ka na 5 seats apartment ti bukil na. Ada kanumatan ni Kapitan Mayo lakay. Agsagana ka, tasangom ni Manong Narding. Ay nawaw, awan. Sumangwak. Ulit tambay. Sa anak mo atulag. Tasikapay lang tinatangsit. Istorya to amin kini Kapitan. Istorya ti bunga ti mais ni Pari Narding 5 seats apart ti bukil na. Ay, agsardeng ka man, Mayo.
Pagyamanam ata na singpet ni Manong Narding, saan nakabinugbog? Ha, siyempre, kabutang nakabakit. Agstardeng kakadi uno saan? Ay, tayo dos por dos, bakit? Di mo mo itutok, ah. Ay, Talaga nga agdisso da ito'y ados por dos ken kamayong. ay, excuse me. Agsaga na akong bakit. Ang mga no aguro-uro yan, na kapitan, kan pari narding yung barangay hall. Ala, agawaam ta itulod kay di barangay hall. Amangan kit dino sa bali ti pagturungam. Agbalbaliw ka nga minan, Mayo. Saan kan nga ubing? Di ka ka di mabain iti kastangar aramidam. Is-eskortan na kapay ti asawam nga umay dito'y barangay hall. Mayo, mangmangag mo ka diti magbaga ni Kapitana, ha? Ah, Ay nawaw, kanya nga minanti ko na yung kapitana. Agbalbaliw kan kunak. Narigat no makita dagiti ubing ti kastangar aramidam. Amangan no isunto ti aramiden da no dumakal da. Uwan, kapitana. Sana na maulit. Siguradom lang, Mayo. Kasyam ni Joyce nga asawam. Diyak kayat makita nga is-eskortan na ka nga umay dito'y barangay hall. Nalawag ka di? Ay, uwan, kapitana. Las ko na ito yun. Promise. Ay, nawaw! Di mo alaan ti di mo nagrigatan, tapno awan to ti pagbabawyam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.